Silapha ke kwaKrewu namhlanje apha ke eCorhane, ngumtshato omkhulu. Sewuvile kwamafungwashe into yobana wow, hayi le into inceba kaThixo. Kodwa ke silapha namhlanje nosisi esivileyo ngeempukane ezilihlaza into yobana yi-main wedding planner. Siswam, sikubulise, sikwamkele kwiCaps Events. Ndiyabulela nam bhuti, ndiyanibulisa nam. Masiqale kule ndawo into yobana usisi lo kuthiwa yi-main wedding planner ngubani, usisi lo sincokola naye? Usisi lona nguFikiswa, itshomi kabhuti lona utshatayo walapha ekhayeni. Naw ke ngoku wena sisifix ulapha kuthiwa uyi-wedding planner, mhlawumbi how tired are you ukulungiselela yonke le nto siyibona apha namhlanje? Awukadinwa okanye usefresh? Ndidinwe gqithi, ndidinwe kakubi ngoba besiqale last week. Last week besinamabhaso kulo nkosikazi wakhe, then sabuyela apha, khasiba sahamba oko besilapha. Oko benibuyele apha, nonwabe apha. Oko. As the main wedding planner, mhlawumbi yintoni esingayilindela apha ngomso? Into eningayilindela apha ngomso, kuzabe kukuhle manditsho. Yonke into yethu esicinga uba sibe siyidinga siyiqokelele yonke, ngoku sesishota nje ngabantu. Inkomo esizixhelileyo apha, esesizixhelile ziyi-4, kodwa ikhona into engathi ngomso zingaphinde ziwe ezinye eziyi-2. Igusha ke inoba sesileqa u-30 ngoku, ebesixhele Wednesday i-24, but kumane kufika ezinye, kumane kufika ezinye. Mandi kakhulu apha, kuzawutyiwa apha. Mhlawumbi ke ngoku wena mem, omnye umntu uyazi into yobana uzawube lapha ngomso kodwa akavanga uba kunxitywa ntoni. Kunxitywa ntoni apha ngomso enzela uba nathi sizilungiselele? Yeyi, ndiyayoyika ke, but ke apha umswenko wethu wangomso xa silapha, ngoba sizuba phaa ecaweni, masibe sithetha ngaleya lapha kuthiwe apha kunxitywa u-modern traditional. So umntu uzawunxiba loo nto ayivayo, ayibona into yokuba izawube iright, ilungele u-modern traditional. Kodwa ndinayo into ethi abantu bazawuswenka apha ngoba basibone kwa-last week ngoba besisemabhasweni, khange besiwuxhomile umgangatho. Yes, so asizukwazi uwehlisa ke ngoku apha, funeka siwuthi siwonyuse. Khona ukhona ngomso kwiprogram? Ndikhona kwiprogram ngomso. Sikujonge ngamehlo abomvu kulaa program yango. Ndijonge, ndiyitshomi yakhe. Xa kuthiwa itshomi kaBulela, Uyaphakama naye, nkosi kakhulu. Ndiyaphakama. Njengetshomi khuluwa, so sikubambe nawe. Uthi mangabisahamba naye somtsalaselo lapha ecaleni kwakho, kunjani? Tshomi zikaBulela, kuhle bhuti, kunjani? Siyaphila mkhulu wam, nawe uyenye yeetshomi zikabhuti Bulela? Yes. Uzawube ulapha ngomso, umkhulu yena ngumkhulu wobani esincola naye? NguMongezi Nkonyeni, ndilapha eCorhane. Madiba unenawo wam ke, ukhula phambi kwam. Kodwa ke sizifriend ngoku and icolleague. Mhlawumbi xa unosibalisela ngaye ke ngoku Madiba kamandi, uthi ukhule phambi kwakho, ukhule ngumntana onjani, ngumntu onjani, njengoba sesimbona seyingaka nje thina? Le nto ibona kuBulela ngoku, ukhulu umntu oright kakhulu. Unobele. Negama lakhe lithi Bulela, umuntu eright kakhulu. Akanasixakaxaka. Angumuntu omoshayo. Silapha ngomso, what can we expect from you tomorrow? Honestly si expecte abantu abaninzi abazokhona apha. Nakumnandi ozaba lapha. Enenyenye sinoyipredicta, kodwa ngomso kuzawuba mnandi. Kuzawuba mnandi kakhulu. I think let's get i-outfit of the day kameme, enzela uba ngomso sesiphinde simbambe nangomso into yobana ithini i-outfit of the day namhlanje. Ithini OOTD? Ke nto kuthiwa yi-OOTD eyangoku, eyangomso sabuya siyibambe. Ngoku ithini nangoku, ithini yanamhlanje? Outfit. Ewe. Le nto. Ewe kaloku, ipush nefaskoti, uba hayi, ndinxibe nje ipush nefaskoti, ndathwala Oh, iqhiya. Ndinxibe nje ipush nefaskoti namhlanje, ndathwala iqhiya. Okay. Umswenko ndawudibana nawo ngomso and ndiyiqinisele into yoba ngomso xa nindibona nizundazi. Khulu, wena ngomso ithini yakho i-OOTD namhlanje? Zii-overall caps. Hayi bo, ngomso zi-overall. Kufuneka ke xa nifuna into ethile nileqeze, ningasokoli mara ningalambi. Hayi bo. Ngeke kulunge bese sibe formal sonke. Okay, kodwa ke ndithembisa, uyasithembisa into yobana ngomso nguwozabe uqikizela, usenza sure into yobana akho mntu ulambayo apha eyadini. Kakhulu, kuzawuba kunjalo kabisa. Kuzawuba kunjalo. Nkosi kakhulu, siyabulela ke. Okwanamhlanje I think sigqibile, kodwa into esishota ngayo into yobana sihambe siyodibana noThandekile, right? Lona uzabe engunkosikazi wakhe ubhuti Bulelane, nguye yedwa eshotayo. Emveni koko silahleke, sidibane ngomso ekuseni ecaweni.